Helo, noswaith dda a chroeso i'n live heno. Felly, da ni'n cario ymlaen ar yn 30 awgrym, 30 diwrnod Microsoft 365, a da ni'n dod teg at y diwedd o'n, so mae gennym ni ryw 6, dwi'n meddwl, ar ôl wedi hwn heddiw. So, dal ryw wythnos i fynd, ond mi ydyn ni yn dod i'r pen efo rhain. A heddiw, be o'n i eisiau gwneud oedd just siarad mewn ffordd agored i ddweud y gwir, just ynglyn â rei o'r pethau dylen ni feddwl amdan cyn bod ni yn mynd i fewn i osod Microsoft 365 i fyny, neu, enghraifft, os da ni efo Microsoft 365 wedi osod i fyny, yn meddwl bod o ddim yn gweithio'n dda i ni, be di rei'r cwestiynau ni'n gallu gofyn i ni'n hunan i weld os da ni'n gallu newid yr sefyllfa yna. A mae yna un cwestiwn ofnadwy o bwysig, dwi'n mynd i ofyn i chi, ac hwnna i ddweud y gwir sydd yn dod ar y cychwyn, a hwnna sydd yn bwysig iawn. Dio ddim hyd yn oed gymaint just ynglyn â Microsoft 365, a gan i weld be di hwnna yn y man. Felly, croeso i bawb sydd yn gwylio ni'n live, croeso i bawb sydd yn gwylio'r recordiad. So dwi'n falch iawn o gael chi yma, ac diolch yn fawr iawn i chi am fod wedi aros efo ni trwy'r gyfres yma hyd at rwan. Dwi'n gobeithio bod o wedi bod yn ddefnyddiol i chi, a gobeithio wneith o gario ymlaen bod yn ddefnyddiol i chi, a hefyd y pobl sydd yn gwylio ni ar y recordiad yma. Oce, felly, fel rhan fwyaf o'r amseroedd eraill, dwi am rannu'n sgrin efo chi, a mae gen i chydig o bwyntiau dwi am mynd trwyddo fo efo chi o ran be dylech chi fod yn gofyn i chi hunan o ran cwestiynau gosod Microsoft 365. So, just rannu'n sgrin efo hyn. Dyna ni. Right, okay. Dyna ni. So, fel o'n i sôn yn o blaen, dim death by PowerPoint fydd hwn. So mae gennym eich cwpl o bwyntiau fyna, ond dwi am siarad amdan y pwyntiau yna yn chydig bach yn fwy eang. Felly nes i ddeitha chi bod yna un cwestiwn ofnadwy o bwysig dylia bod ni'n gofyn i ni'n hynna'n. So mae hynna cyn i ni hyd yn oed feddwl am roed Microsoft 365 ar fynd, neu hefyd, fel dwi'n deud, os di Microsoft 365 wedi wneud i ffordd i fewn i'ch sefydliad chi, ella bod ni angen gofyn y cwestiwn yma, a dylia bod ni'n gofyn o i ddweud y gwir yn weddol aml beth bynnag, hyd yn oed os ydy pethau'n gweithio'n dda, jyst i weld sut fydden ni wella pethau, neu os di pethau angen cario ymlaen fel maen nhw, neu os oes yna bethau newydd, enghraifft, wedi dod allan yn y meddalwedd. So mae hwn yn gwestiwn pwysig trwy amser. A'r cwestiwn yna di mewn ffordd ydy bod ni yn gorfod gosod ein disgwyliadau o be dyn ni eisiau o'r meddalwedd. Felly, ydy o yn rhywbeth, enghraifft, so mae disgwyliadau ni am fod yn wahanol hefyd yn dibynnu ar os da ni'n gosod hwn i fyny ar gyfer cwmni newydd, enghraifft, neu os da ni'n gosod hwn i fyny ar gyfer cwmni ella sydd efo pethau wedi sefydlu yn lleol, a bod ni eisiau symud pethau iddo fo. So, ella yn yr enghraifft cyntaf, lle da ni efo busnes newydd, ella mae ffocws nhw ydy cael system reit fully featured at ei gilydd yn sydyn, sydd yn edrych ar ôl i e-bost nhw, sydd yn rhoi'r apiau cynhyrchiant iddyn nhw, fel Word, Excel, PowerPoint er enghraifft, bod nhw'n gallu cael at ei e-bost, a bod nhw'n gallu cydweithio o fewn i timau er enghraifft, so efo Microsoft Teams a falle. So, ella bod hwnna weddol syml i gwmni newydd sy'n cychwyn allan, ac ella mae dim ond rhyw 1 neu 2 drwydded mae'r cwmni yna ei angen. Neu mae gen i ochr arall spectrwm lle ella bod cwmni yn edrych i symud i ffwrdd o platfform sydd wedi mynd yn anodd iawn iddyn nhw reoli, lle dyn nhw methu cadw fyny er enghraifft efo'r newidiadau diogelwch sydd yn dod i fyny, ac hefyd ella bod nhw efo systemau mewnol sydd ar rhwydwaith mewnol, ond ella bod nhw'n chwilio i newid yr math o fynediad maen nhw'n gallu cael i'r stwff na, so ella bod nhw eisiau mynediad ar y cwmwl er enghraifft, i ffeiliau falle. Ac ella bod rhesymau nhw o fynd i Microsoft 365 yn holl o wahanol i'r cwmni na sydd jyst yn cychwyn allan. Ond mae yna mynd i fod lot o overlap rhwng yr ddau yna hefyd. So fe rhaid i'n deitha chi pa mor bwysig ydy i osod eich disgwyliadau i gyd i ddechrau fo, oherwydd dim ond trwy osod eich disgwyliadau ydych chi wedyn yn mynd i allu wneud yr broses yn iawn o edrych ar bob peth sydd o fewn 365, edrych os di hynna'n llenwi yr disgwyliadau yna ydych chi angen i wneud, ond dim jyst hynna wedyn, so mae gennym ni yr ail bwynt ar y sleid yma, sef wedyn, da ni'n mynd ymlaen i siarad am trwyddedi. Rwan ta,
Mae yna lot o drwyddedau gwahanol o fewn Microsoft 365, felly di o ddim jyst fel, o, dwi'n brynu Microsoft 365, dyna ni, ag bob peth yn iawn, dwi efo'r apps i gyd dwi angen. Na, di pethau ddim cweit mor syml a hynna. Felly, unwaith da chi wedi gosod eich disgwyliadau, da chi wedyn yn gallu mynd trwy'r cynnyrch gwahanol Microsoft 365 a gweld be di trwyddedau sydd ar gael. Nid hwnna dylech chi weld yn pa rei o'r trwyddedau yna fysa chi angen mwyn cyrraedd y disgwyliadau yna da chi wedi gosod. Mae hyn yn bwysig oherwydd mae trwyddedau yma'n gallu bod yn wahanol iawn yn eu pris, enghraifft. So, dim ond trwy wedyn ddeall pa drwyddedau da chi'n mynd i fod angen i'r pobl o fewn eich cwmni chi ag yn gyffredinol, ydych chi'n mynd i allu wneud amcangyfrif o faint ydych chi'n mynd i wario enghraifft ar trwyddedau bob mis, bob blwyddyn, a sut mae hwnna'n mynd i newid, dydwch, os ydych chi fod plannu enghraifft i dyfu'r busnes, neu os gobeithio ddim, ond lleihau'r busnes hefyd. Felly, maen nhw jyst yn gwestiynau, ydych chi'n gorfod gofyn o ran trwyddedu, oherwydd, fel dwi'n dweud, wneith hwnna wedyn a dylech chi weld os ydy'r Microsoft 365 yn disgyn hefyd i fewn i'r gyllid sydd gynnwch chi ar gyfer y meddalwedd yma, oherwydd os yna ddim pwynt meddwl, ie, mae hwn i gyd yn edrych yn gret, ond wedyn ffeindio allan bod rei o'r pethau ydych chi angen o fewn Microsoft 365 yn costio lot mwy na ydych chi efo'r gyllid ar ei gyfer o. A wedyn, ydych chi'n gallu gweld, os ydy'r disgwyliad yna yn rhywbeth fysa yn angenreidiol, neu gallai fod yn disgwyliad neis i gael, neu gallai fod yn disgwyliad bod ni'n edrych i ddod i fewn hwyrach ymlaen. Felly, mae hwnna wedyn yn gadw chi edrych ar y pethau angenreidiol na ydych chi angen, a rili torri'r rhestr i lawr o ran yr cyllid ydych chi efo. So, dwi jyst am dynnu'ch sylw chi i dudalen Microsoft sydd yn sôn am trwyddedu o ran fersiynau busnes, a mae'r fersiynau busnes yma fel arfer i gwmnïau sydd i fyny at 300 o bobl. Mae yna lefel arall wedyn, sef Enterprise. Mae Enterprise yn gadael i chi roi pethau ychwanegol o ran cydymffurfio, diogelwch. Mae yna lot o bethau ychwanegol lefel uwch o ran yr fath yna bethau. Ond os ydych chi'n busnes i fyny at 300 o bobl, enghraifft, mae'r trwyddedau busnes yma yn rili roi lot o werth am eich arian i chi. Felly, be am edrych ar hyn yn sydyn? So, hyn di rei ar gyfer busnes yn fan hyn. Ac fel ydych chi'n gweld, mae'r un gyntaf yma, so 3.80, ac mae hwn yn rhoi web and mobile version. So, mae'n bwysig sylweddoli mae efo'r fersiwn yma, fydd gynnon ni ddim apps lle da ni'n gallu llwytho nhw ar y cyfrifiadur. So, os di un o'r anghenion da chi angen ydy bod pobl efo Word, Excel a PowerPoint ar y cyfrifiadur, mae'r drwydded yma allan ohoni'n barod, oherwydd da chi ddim yn cael yr apps yna efo'r trwydded yma. Da chi yn cael fersiwn online, mae'r fersiwn online yn dda iawn, maen nhw wedi dod ymlaen lot ers iddyn nhw gychwyn yr enghraifft, ond fel dwi'n dweud, dydych chi ddim yn cael y fersiwn yna ar bwrdd gwaith pobl. So mae hwnna rhywbeth pwysig iawn i feddwl amdano fo. Mi ydych chi yn cael e-bost ac mi ydych chi'n cael yr strwythur i gadw eich e-bost yn y cefndir hefyd, so ydych chi'n gallu cael yr gwasanaeth e-bost i'ch defnyddiwr i gyd. OK, symud ymlaen wedyn, a wedyn mae gennym ni apps for business yma. Ac mae'n bwysig sylwi un peth am yr apps for business sydd yn wahanol. Felly mae hwn yn fwy, mae hwn yn costio mwy, ond fel ydych chi'n gweld, da ni'n cael yr fersiynau bwrdd gwaith o'r apiau yma. Ydych chi'n meddwl, reit, gret, so dwi angen yr apps i'r bwrdd gwaith, dwi angen yr e-bost, enghraifft, ac felly na i fynd am hwn am 7.90 y defnyddiwr y mis, a mae hwnna heb neu cyn treth ar werth yma. Ond, da chi wedyn yn gorau edrych ar rhywbeth arall sydd yn dod i fewn yn fan hyn, ac be dwi'n tynnu sylw at fo ydy, yn fan hyn, da chi'n cael exchange, ac exchange ydy'r gwasanaeth yn y cefndir sydd yn cymryd gofal o e-bost. Hwna sydd yn rhoi yr blychau post i chi, sydd yn gadlu e-bost dod i fewn, sydd yn gadlu bobl weld i e-bost a falle. A wedyn mae pobl yn cysylltu fewn i exchange fel rheol, gan ddefnyddio Outlook, unau'r app neu ar-lein, neu be bynnag ydy hwnna. Rwy'n y problem efo yr un yma ydy dos na ddim, fel ydych chi'n gweld,
ma chydig yn argoll yn fyma, ond dos na ddim yn anffodus exchange. Ac yr un arall sydd argoll hefyd ydy Teams. So, fel ydych chi'n gweld yn yr un yma, yn yr apps yma, ydych chi ddim yn cael Teams chwaith. So, bod chi'n cael yr apps i'r bwrdd gwaith, mae'n chydig bach o drawbacks efo'r un yma. So, os ydych chi'n chwilio am Teams, peidiwch yn mynd am hwnna. Rwan ta, pen ydych chi'n dod i'r lefel nesaf, 365 Business Standard, mae hwnna wedyn efo'r desktop versions, mae o hefyd efo Teams, a mae o hefyd efo Exchange. Felly mae o hefyd efo'r gwasanaethau yn y cefndir a'r Teams hefyd sydd yn dod a'ch gweithlu at ei gilydd ac yn gadw chi gydweithio yn fewnol ac allanol trwy Microsoft Teams. OK, great. Right. So, fel dwi'n deud, mae o'n bwysig iawn i chi edrych ar be ydych chi angen o ran Microsoft 365, cos mae'r trwyddedau yma, yn enwedig os ydych chi efo mwy na hyn o ddefnyddwyr, mae hwn bob defnyddiwr bob mis, felly mae hwn yn mynd i fyny ac i fyny o ran ei gost, a mae'n gallu bod yn sydyn iawn os ydych chi efo lot o bobl, enghraifft, ydych chi'n prynu trwyddedau ar ei cyfer. Di'r trwyddedau yma ddim yn gorfod bod yn un seis, so os na rhywun enghraifft angen y drwydded yma, maen nhw'n gallu cael o, os yna rhywun yn gallu wneud heb rhai o'r pethau ychwanegol yma, da ni'n cael yn Business Premium enghraifft. Da ni yn gallu rhoi trwydded arall iddyn nhw, ond da ni'n gorfod bod yn ofalus wedyn a sicrhau bod yr pobl sydd mond efo'r trwydded yma ddim yn defnyddio rhai o'r pethau sydd yn gweithio o ran yr trwydded uwch. Felly, mae yna rei pethau na nhw ddeitha chi ar y pryd, pen da chi'n gosod nhw fyny, na nhw ddeud, da chi'n methu wneud hyn oherwydd di trwydded yma ddim yn gadlu chi. Ond mae yna rei pethau lle mae o i fyny i chi i wneud siŵr bod pobl ddim yn defnyddio pethau nad os gynnyn nhw drwyddedau. Ond os da ni'n gallu mix and match, fel fes ni'n dweud yn Saesneg, mi ydyn ni'n gallu arbed arian yn wneud hynna, ac mae hwnna yn gweithio allan lot ratach os di pobl yn gallu just wneud ar yr mae yna rei trwyddedau wneud mix and match yn well, oherwydd bod nhw'n defnyddio rei gwasanaethau beth bynnag, ond yn gyffredinol, mi fedrwch chi wneud mix and match efo pobl mwyn cael trwyddedau yn union maen nhw angen i wneud eu gwaith. Okay? Reit. Trwyddedau. Wedyn, fes ni'n deud, un o'r pethau sydd yn neis am hyn hefyd ydy wedyn, a mae hwn yn ar tudalen Microsoft ei hun. So, os da ni'n mynd i fewn am yna, dyna ni. A wedyn, os da ni'n mynd lawr am yma, so, na ni. So, cyn i chi gychwyn, wneud Microsoft ddeitha chi, nhw ddeitha chi, ylwch, prynwch trial, gweld sy'n ma'n mynd, gweld beth da chi'n meddwl ohono fo. Dwi hefyd wedyn efo'r peth yma, so meddwl am y domain, da chi'n dod i fewn i Microsoft. So, jyst i chi fod yn ymwybodol, da chi'n gallu gwneud eich trial neu trio allan heb domain arferol chi. So, da chi ddim yn gorfod dod o'r domain yna i fewn i wneud eich profiad falle i ddechrau fo. Mi wneith Microsoft roed domain yn gorffan yn onmicrosoft.com i chi, a da chi'n gallu defnyddio hwnna i weld sut mae pethau'n gweithio, i osod pethau fyny'n gychwynnol cyn i chi ddod eich domain iawn i fewn i Microsoft 365. Felly, mae'r dudalen yna hefyd yn fan yna. So, mae Microsoft efo tudalen ynglyn â trio, beth sy'n mynd ymlaen o fyna, a wedyn mae nhw efo tudalen a wedyn sydd yn mynd ymlaen o hwnna i osod i fyny yr gwasanaethau gwahanol yna. Felly, mae yna lot i hwn, fer ni ddim deud, mae hein ydy'r unig bethau sy'n rhaid i chi ddilyn, mae hein y bethau dylech chi feddwl amdanyn nhw, ond fel dwi'n deud, y peth sydd yn mynd i wneud mwy o wahaniaeth ydy cael y disgwyliadau yna wedi gosod i lawr, a wedyn mynd trwy wedyn be mae bob un o hein yn neud, be mae bob un o'r trwyddedau gwahanol yn neud, efo rhywun sydd yn gwybod ynglyn â Microsoft 365, a gweld pa rei o'r trwyddedau yna ydych chi angen, a sut mae hyn yn ffitio fewn eich cyllid chi. A wedyn, triwch o allan, gweld sut mae'n gweithio, a gweld os mae hwnna di'r pecyn i chi ag eich busnes. OK, reit, mae'n nosil, so diolch yn fawr iawn i chi am ymuno efo ni, ac dwi am jyst adael chi efo ein gwefan yn fyna, yn mynd ar draws gwylod y sgrin. Na i ddiolch yn fawr iawn i chi eto am wylio yn fyw neu wylio ar y recordiad, ac mae wedi bod yn bleser bod efo chi ar y gyfres yma, so dwi'n gobeithio dod eich bach mwy o werth i chi fel da ni'n mynd ymlaen.
a na ni weld chi fory felly. Mwynhewch gweddill eich dydd Sul, a na ni weld chi nos fory. Diolch, Hwyl.